Раҫҫей кунне республикӑра анлӑ паллӑ турӗҫ. Шупашкарта тӗрлӗ ҫӗрте юрӑ-ташӑ сасси янӑрарӗ. Уявӑн тӗп лаптӑкӗнче халӑх ушкӑнӗсемпе ал ӗҫ ӑстисен хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарчӗҫ. Шупашкарти халӑхсен туслӑхӗн парачӗ уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ пулӑм. Ҫумӑр ҫунине пӑхмасӑр вӑл пилӗкҫӗре яхӑн ҫынна пӗрлештерчӗ. Чӑваш ҫурчӗ, тутар йӑрчӗ, узбексен уйӗ. Нацисене вара пӗр кил, Раҫҫей пӗрлештерсе тӑрать. Пирӗн республикӑра 129 тӗрлӗ халӑх пурӑнать. Ҫав шутра урӑх ҫӗршывран куҫса килнисем те пур. Узбексен пӗрлешӗвӗнче, сӑмахран, пине яхӑн ҫын. Шупашкарта вӗсенчен ытларахӑшӗ аслӑ пӗлӳ илет. Армени, Палестина, Киргизи. Аякри ҫӗрсенчен куҫса килнисемшӗн ҫапла майпа хӑйсем ҫинчен пӗлтерме май пурри паха. Пакистантан ҫакӑнта килнӗ. Питӗ, питӗ аякран килнӗ пек туйӑнчӗ. Мӗнле кунта килте ҫитме пултарнӑ-ши тесе тӗлӗнтӗмӗр. Чӑваш ҫӗршывӗ мӗнле ҫавӑн пек халӑха килӗштерсе пурӑнма май туса парать пирӗн Чӑваш Республики. Ҫавӑншӑн савӑнмалла. Шӑпах ҫакнашкал тӗлпулусенче тӗрлӗ наци, культура хӑйне евӗрлӗхӗпе паллаштарать. Йӗркелӳҫӗсем ӑна халӑхсем хушшинчи ҫыхӑнусене ҫирӗплетес, Раҫҫей мӑнаҫлӑхӗ пӗрлӗхре пулнине кӑтартса парас тӗллевпе ирттереҫҫӗ. Чӑваш Ен ку тӗлӗшпе ырӑ тӗслӗх. Юрӑ-ташӑпа халӑх йӗрки ҫынсене пӗрлештерекен вӑй пулнине ҫирӗплетеҫҫӗ ентешсем. Казак юррисене кӑмӑлланӑ пирки вӗсен культурине, ташши юррисене кӑмӑлланипе чӑн та эпир туса янӑ ҫак коллектива. Халь 25 ҫул ҫитет ҫакӑнта, ҫак коллективпа ӗҫлетпӗр. Тутарсем хушшинче нумай ҫул пурӑнап. Качча та тухнӑ тутара, хам чӑваш, тутар ансамбльне юрлама ҫӳрем уже иккӗмӗш ҫул. Тутарсемпе пӗрле юрлап, ташлап. Комсомольски районта тутарсемпе тутарсем питӗ нумай пирӗн районра. Ҫавӑнпа та питӗ пӗрле лайӑх пурӑнатпӑр. Халӑхсен туслӑхӗ парада 2014 ҫулта Кировра пуҫарса янӑ. Шупашкарта ӑна кӑҫалхипе иккӗмӗш хут ирттереҫҫӗ. Республикӑра тӗпленнӗ тӗрлӗ халӑх ҫыннисем унта хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Кунта 20 ытла наци хӑйӗнпе паллаштарать. Здравствуйте, родные, здравствуйте, друзья! Хӑйсен тӑрӑхӗсенчи ялавсене йӑтса, наци тумтирӗ тӑхӑнса, тӑван юрӑсене шӑрантарса Вӗсем республика тӳремӗнчен пуҫласа Хӗрлӗ тӳремпе утса тухрӗҫ. Кунта вӗсене хула ҫыннисемпе пӗрлех Чӑваш Ен тата Шупашкар пуҫлӑхӗсем, депутатсем кӗтсе илчӗҫ. Ҫак лаптӑкрах Раҫҫей кунне халалланӑ концерт пулчӗ. Ҫавӑн пекех вунтӑватӑ ҫула ҫитнӗ ҫамрӑксене савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура паспорт парса саламларӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Семен Антонов.